Makosana uthenga umene ukupita kwa anzathu amene tili ku South Africa makamakatu amene tinatumiza katundu pakati pogwiritsa ntchito a transporter aja amadziwika zonena kuti abasi. Tipepese kwambiri pa zimene zachitika sizinayende tisaname katundu ndithu wayaka moto china chilichonse chapita. Ndalama zambiri mamiliyonzi apita ndithu pa zimene zachitika pa ngozi imeneja. Enabe nkutheka kumazafunsa kuti kodi mutizikukhala bwanji, nkhani yake ndi yotani. Mukaona chithunzi chimene chikuyenda pa skrini panopo mukuona ndithu kuti pali truck imeneyo. Truck imeneyo ndikuti inapakira katundu kuchoka ku dziko la South Africa kupitisa ku Malawi. Katundu wake ndekutino amapita makamaka mbali ya kusalima uku ndi madera ena ozungulira. A transport amene ananyamula katundu ameneyo timatchula kuti abasi. Ndenotu mwachizolowezi anthu timapasira katundu kuti akatisire kumuzi ku Malawi. Ndenotu ulendo uno anapakira katundu mwachizolowezi kuti akunyamuka ulendo umapita ku Malawi. Koma notu akufika chamupulokwane umo inapeza zoti truck imeneyo yamba kuyaka moto jaonena kuti anakanika kupanga control kazi jazonoti amatha kugwiritsa ntchito ma fire extinguisher ndi zina zotero zinakanika mpaka na china chonse chinapyera pomwepo. Tate ntionereko kanema amene zinakhalira kena kuti tipitizeni nkhaniyi. Chabwino taona pamenepo mene zinakhalira sizinayende pamenepa tisaname. Ndalama zambiri mamiliyoni ambiri aluzika pamenepa. Koma peno funso limene limwazakhalapo ndolena kuti kodi chimene chinayambisa moto ndi chani, chifukwa moto sungangoyamba popanda chifukwa. Makosana mukaona bwinobwino moto umene ukuyakira pa truck imeneyo ukuoneka kuti moto unayamba ku trailer. Koma tikatenga pa normal circumstance moto ngati galimoto ikuyaka nthawi zambiri imatha kuyambira kumutu, ndekuti apopo moto umene akutiyamba ku chimoto cha truck icho. Nthawi zina zimatha kuti mwina matemino kana panga shorting kaya mwina make wiring pena pake ya truck iyo ndekuti sinali bwino. Ndi zimene nthawi zambiri zimatha kuchitika kuyambisa moto. Andi zikatero timatha kuona kuti mwina driver amatha kuthamanga ndi extinguisher kuzimisa moto umeneyo. Koma umene zinalira apapa zikuoneka kuti zinali zosiyana kwambiri, moto unayamba ku trailer. Andi imene amapanga discover driver amene zimaoneka kuti unali woti wafika paja kuti sangapangenso china chilichonse mpaka na china chilichonse chinapeza kuti chapya truck yonseyo yapya, katundu wapya. Tipepesenso mwapadera kwa abasi a transporter pa zimene zachitika sizinayende pamenepa. Tingopemphera kuti Mulungu akupaseninso nzeru zimene munatha kugwiritsa ntchito popezanso galimoto ina ngati imene inalili imeneyi. Okay, tipite ku nkhani ija timanena zoti nchifukwa chani moto umene unayamba ku trailer. Tikapanga observe nthawi zambiri kwa amene timatumiza katundu kupita ku Malawi, katundu wathu timakhala zoti tamukutira bwinobwino chani tamuyika mayina ndi zina zotero. Tikampeza transporter timangomupasira katundu kuti akatunduyo mukatisire mwina ma details a anthu amene akulandira katundu ameneyoyo. Transporterso amangopakira satha kulingalira kuti mkati muli chani. So nkutheka kuti katundu amene timapakira ulendo umene wina wake ndekuti mwina anayika botolo la gasi, ndekuti botolo limene lolo paja anthuso tili ndi chizolowezi ndati magwisa ntchito mwina mbawula ya gasi basi kuno lati ngoitumiza kumuzi ndoti mwina make mukhalenso muli gasi ndoti akhala kuti wokayambira ndikapita kumene woko chani malinganaso ndi maholiday wakuti ngati ndingapite kumeneko ndekuti ndikayambira kugwisa ntchito gasi ameneyo. Kapena wina wake mwina anayika genset imeneyo kutheka kuti munali mafuta mwina magwisa ntchito nthawi nake ndoti anangoyiwalira ndekuti kaya munali petrol chani. Zinthu ziwiri zimenezi zithakuwa zoti zimene zinali mu trailer imeneyo. Ndiye mukaona bwinobwino ndekuti chitruck chimenecho anazoti wachikutira lona transport ameneyo ndekuti plusiso ngati katundu ameneyo anakutiridwa mkati ndoti munali heat osati amasewera. Ndeti kuziwa kale kuti mwina mmene mayenda truck iyo kumakhala kuli mahampo chani ndi gasi mmene amachitira muja. Nkutheka zimene zinapangisa zoti apange explode nkuyambisa moto. Ngati inali genset ndi petrol soti kunziwa kale mmene amachitira ambezo zoti mwina
chifukwa cha overheat kena kono nkupeza kuti wapanga explode ndi kuyambisa moto. Nde mukaona chitruck chimenecho chimakhala zoti nyamula katundu osiyanasiyana makhala muli mafriji chani ndi mafriji ajama zisuzirani ndi gasi. Nde the moment chinthu chimene changopanga explode nkuyamba moto nde kuti no moto wake ndi uja umakhala zoti uncontrollable zona kuti sangapangenso china chilichonse. Ndi chifukwa munaona zoti driver yamayesesa kuti mwina make anakatha kuzimisa moto umene kuti mwina apulumutseko moto okhawo komano nkhani yake inali yovuta kuti apange china chake choti azimise moto umenewo mpaka mapeto ake truck imeneyo yapeza zoti yapyera pomwepo katundu china chilichonse chapita ndalama zapita. Tatenti ngomverakonso zimene anayikira umboni mmodzi mwa anthu amene amapakira nawo katundu amene mwa transport awo kenako timalizeni nkhani. Zoona ndakuluakulu pa gulupu tinapakira matransport angapo ndithu. Pali Hakimu, pali ne Daudi Masonga, pali Abasiwo, pali Shahajiru, pali Aubule, tonse tinapakira truck imeneyo. Ndi yese katundu wayaka palibe chimene chatsala including galimoto yonse yatheratu. Koma ndikupolokwane siku Zimbabwe ndikupolokwane ndithu zikomo kwambiri. Chabwino tamva pamenepo akuyikira umboni kuti truck imeneyo ndekuti ndi abasi ndipo ndithu yayaka mu mzinda wa Polokwane. Pajaina amakamba zona kuti yayaka moto ku Zimbabwe chani komano akusimikizira kuna zoti yayaka mu mzinda wa Polokwane. Nkhani ndionena kuti pamene anthu tikupasira katundu transporter tipewe kuyika zinthu zoti zitha kuyambisa moto makamaka kwa amene tifuna kuyika kayande kuti mabotolo a gasi kayande kuti ni mageneset amene wationesese kuti zinthu zimenezo zilibe ma liquids oti atha kuyambisa moto kayande kuti ndi gasiyo zoti zitha kuyambisa moto. Chifukwa popo ndi kuti sife tokha amene aluza ndi anthu ambiri amene aluza kuphatikizapo ndi kuti no a transport amenewa. So zinthu zopeweka tiyentithe kuzipewa. Ayi ndithu pepani kwambiri makosana pa zimene zachitikazi. Nkutheka tomwe ni maganizo pa nkhani imene ngati maganizo amenewo alipo titha kufotokoza comment section koma molemekeza maganizo anzathu. Saiwali upanga like video imeneyo komanso panga subscribe channel imene cha Fox Malawi News 18 ndicho ngati nkhani zambiri zikumachitika ndi kuti zitha kutifikira mosavuta.